Вот дакъара кечйина. Селхана кечйина яцара хӀара улица, хӀинца кечйина. Вай хӀокхара кечйина хьайна, Дела дахьаш. Вай хӀара берг массанхьа дӀадаьлла хилла. Тахана эвтарам декъа цӀена деза де хилла дӀадаьлла. Хьажа, хьажа, хьажа. Так, хӀокху юккъе ваха веза со, кхузахь Ӏаш Рози йоӀ Хьабашка ю. Зам хьалавалур ву. ЦӀахь ца хилахь ду, галдаьлларг. Так, хӀинца. Луш ву. ХӀинца со тхан йоӀанна Хьава йолуш даьхкина тхо. Хьавашка, Хьавашка вена гӀор ву аьллера аса хӀинца. Аса хӀинца кхузахь, Дала декъал йойла Роза, тӀаккха цунна шайга вала лаьара со даим ма ца вогӀу те бохуш Ӏара, тӀаккха цундела хӀинца Катаге гӀур ву со, но Хьавашкага хьалхавеана со. ТӀаккха хӀинца охьахиъна, кхузахь яа а хиъна, Ӏа а Ӏийна, дӀагӀур ву со. ТӀаккха хӀинца ас хӀун юр аьлча, дуьххьара хӀара котамаш юр ю ас. Магомадов гуш ву хьуна. ТӀаккха жижиг а ма ду, хӀара даа охьадиллина ду, иза а дуур ду, торт юур ю. Иштта хаза Ӏе ду тхан, Дала дӀабаханарш Дала декъал бойла, биснарш Дала гӀоза-маьрша бехийла. ТӀаккха кхо кӀант вара кхуьнан, а? Мас? Но бакъдерг, самый говзанный хилла Мухьаммад ву, массо а ма хаьа цунна. ТӀаккха Дала гӀонехь хаза экзамен чекхваьккхина. ТӀаккха Ахьмад да тихий волуш, мирный волуш, экъале волуш, хаза волуш, ну, волуш хаза важа ву, иштта третий вообще чӀогӀа ву, биснарш цунна жимий болуш ца бевлла. Иштта ситуация ю кхузахь. Массаьрга а боху ас. Даим ма со Катаьга хьалхе водар хӀинца. ХӀара кемсаш санна мерза кемсаш я яц хӀара. ХӀара гӀуллакх кхуьйга а яьккхина, кхалла дог догӀу гамагиннехь. ТӀаккха иштта моццо хӀума яа а йина, кхузахь хаза вист хилла, Хьавашке цхьа хабарш а дийцина дӀагӀур ву со. Ма мерза ю хӀара. Чай яа долуш дуй хьан? Долуш ду, Мухьаммад, массо а ма йолуш ду, Дала Ӏаша. Оф, вай, вуьзна волуш а яа, лузак дагавогӀу тхан лулар. Ас олу цо, мелла дукха яа меара цо. ХӀинца вай ПетӀаматаьга гӀур ду. Мусаева. Иштта вуьш ву, иштта вуьш. Так, цо бу дила. ХӀинца ПетӀаматаьг доьху вай. Хорошо. Ау. Марнеш къобал дайлайн халонеле язер. ТӀаккха хӀорш муьлш бу, юьстахь бу? Нениш яр бу. Буй, вот. ХӀара машен хьайниг ма ю, юй? Ю, молодец.